Apwoyowu matek lutwa, angeyo ni wutye maber. Obedo kare malac ma wabedo ka tamo matek tutwal pien lapeny obedo ka wire i yamo. Lapeny ma obedo ka wot ka bino en aye ni, Mege mon gitye ka complaining i kom co, co pe gingeyo lok me kor ye maber. Hmm? Aya ki tung bot co bene ki co gitye ka waco ni mon bene pe gingeyo koyo ye maber. Ci lok-ki dong tye ka nyweno wi dano ma wan watamo ni kadi ki ngo, wan dong kong omyero wakati ki solution mo. Yo ango ma wan waromo konyo kwede dano i lok me koyo ye? Well, ka wawaco ni lok me lyelo ye wic saloon eni ma kiyubo eni maber mada ni gidwong ata, ci wan dong watamo ni Saloon ma wan dong wabiyubo-ni omyero obed dong me koyo yer ka ma ding keken, ka mukanne. Ci dong saloon tye ma wayubo dong odong dong tyerone ka maleng aye. Ma saloon ma wayubo-ni tye pi mon ki co ma gunyomme keken, ma in ibino ki latoni ka wun wulyelo wicwu, ka wulyelo wiwu. Ka mukane weng bene wulyelo, meno bedo i kin wun aryo-ni keken. Ci pingo wan watamo kuman ene ni, onongo tye ayelayela mogo ma timme i kin dano ma mon gitye ka complaining ni, Aa, an ka cwara ocito ka ngedo wiye, rii oo mada, ee, ci rii ma pe dwogo gang oyoto. So, wun dong wuwoto kacel. Ka laco orii ka lyelo wiye, ee, Nongo in bene ingeyo ni an aye abedo ka lyelone. Ka dako bene orii ka lyelo wiye, ee, onyo lyelo ka ma iye mukene ka mukane, nongo bene in bene ingeyo laco ni an aye abedo ka lyelo gini, ci orii ka man. Ee. Ci kunnu ka bene lyelo ye-ni oriyo tutwal, meno nongo tye i kin wun aryo-ni. Ma ka wun wurii tutwal ka lyelo ye ma gwok wangwu ocito ogemo, wucako dok lok me lyelo ye okato ka mukene, ci meno weng nongo bil-ne obibino i wi wun. Ma wayubo gire tye waiting room bene tye, waiting room ma tye ni ene ni jo ma pud gitye kuro lyelo wigi gibedo ko iye pembeni. Ka dong jo ma nongo gitye lyelone kong waneno ni cawa adi ma gucwalo, ka gucwalo cawa adi moni ni en aye dong ka watiyo kwede me billing gin me nyuto itgi wel ciling adi ma myero gucul. Pien lok bene nongo tye acel dok ni co bene gitye complaining ni aa mon gikato woko ki ngo gi ni mon gikato woko ci dong wan wawaco ni saloon eni ma wan dong wakelo ni ba in laco moni ma in imito ni ilyel dong ye maber nyo ikor ye maber tutwal bot madam-mi In ikoyo giri i level kit ma in iromo kwede. Ma ka in ikoyo maber ma iketo DJ ni kilwongo ni cital, in iketo citalli mo maber ma ye nongo igomo giri mo odugo tung woko. Eh. Ma ka in ibino ineno ni oh ye eni naka odonyo odokke iye, pingo otime kiti eni? So in ibino itugo ineno ne iwaco mm madam ke bin mm kany eni ni nen calo lok tye iye. Ye eni ni an aniang ca ma alyelo ni aketo style mo ni kit eni but dok odonyo iye eni ni lok tye ka kany in ka ibigam lok ni maber ci oweko wan watamo ni lok pa dano me koyo ye dong wan wabi solve ma ka in ipe ki latoni mo ma ibino iwaco ki koni ye wan waromo konyo in gire wakonyo in but nge ni wele tek. Pien ni ye ka mo okanne ma ding ding-ngi, meno aye onongo myero ikor ma nongo pe yot tutwal. Yeah, so en oweko welle dok obedo tetek. Eh, ci wan wakonyi gire. Mm. Bedo maber. Ye.